Ahora sí, en nuestro molde lo vamos a agregar. Dejamos que se enfríe. Vamos a llevar a refrigerar por 4 horas. Y miren, ya está firme nuestro flan. Ahora es momento de desmoldarlo. Chacachacán. Y miren qué bonito y qué delicioso se ve. Miren cómo se ve por adentro. Y ahora sí, es momento de disfrutar este delicioso flan. Que tengan buen provecho.